Incidente alla 5, per cortesia, incidente alla 5. Finalizar Pietro 3 giorni, venerdì, bravissimo.